pais ua si na, peb mus da dej os, nrog peb pais ua ke. Cov ntuj kub tiag tiag li no. Peb yeej tuaj pais xwb na. Nkawd muaj khub ces nkawd kwv kaus, kuv tsis muaj khub ces kuv lam tiv tshav. Nyob li no ces seb roob ces tuaj kev puag tim no kev xwb na, txog mus ntshe tam sim no yuav qhuav ces yus yeej nrog tsheb pais tau pais da dej lawm. Txog kiag qhov chaw da dej los yog lawv tias tus paub mais. Qhov chaw da dej no koj ces leej twg tuaj qhov no twb tau theej yog tias twb txog kiag qhov chaw da dej na. Tab sis kuv mus saib seb zoo nkauj li cas thiab kuv muab mus da dej coob. Tuaj ces yuav tau thev nyiaj los tsis tau nkag mus hauv na, cov me laj twb 20 phav, cov me yuav twb 15. Tiag tiag na cov pas dej no xiam lus, ntsuab xiab xiam lus na, muaj dej coob tsawv thiab. Tab sis peb mus rau lawm sib txog nej da kiag na, muaj peb lub pas dej nkaus. No ces peb nqis mus da dej na, ob tug hluas nkauj tim no peb ua dej nkaus sib xeem hauv dej seb twb tau tim no. Yus ua tab sis mas tsheej kawg ntshai kawg. Ib ob peb let's go los lauj, thaj no lawv tias ua thaj laus dej ua qab thu, thaj ntxhua dej ua dej na. Tus tom no los ces kuv ntuj, tus tim no luag tsoo. Ua ntsa, kuv tau tsis tau li, kuv tau ntawd lauj, cas muaj ib tug neeg ua dej no cas txhais txhais lauj thaj no. Thaj pas tag ntawd ces yog thaj ua dej qab thu, no ces thaj ua dej ntxeev tiag nws sib xeem na. Thaj no ua tsawg tus thiaj ua tau xwb, tus tsis txawj ua dej ces ua thaj no. Leej twg tsis txawj ua dej ces poob pas dej ua thaj no thiaj tsis tau qab thu. Sib xeem yuav txog tiag tiag. Hais tas tas tus no ua txawj ua txhua thaj ua dej kiag li. Ces thaj thib peb no ces yog thaj aub, ua los dej, thaj aub los dej ua no. Thaj tim aub poob dej ces ua no tiag. Ua thaj aub los dej, los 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 ntshai tus tod qab thu ces ntshai tus no tsis nyob nws ploj qab thu li. Sib xeem sib xeem. Nws tuaj seb nws tuaj qhov no, nws tuaj tau tsawg vib tsawg nas this. Ub, tseem tau, tseem ceev tshaj ntxhua dej. 19 xwb os. Tau li ntawd 15 os, 16 ntawd. Es thaum twg koj tuaj ntxiv txog koj rau. Tus nkauj no dej tim no tuaj seb nws ua tsawg nas this, ib ob peb. Pab los txog tim no, tshuav txog twg. Koj pab ntev kawg yog koj txog. Koj pab ntev los. Tsawg nas this, ub, 21 vib xwb os. Lub pas dej no ces tuaj da dej tsis muaj zov zog ua ces xav ua zov zog ces mus nrog nyuam yaus sib txeeb nyuam pas dej da, ua nyuam yaus tus zov zog no xwb na. Ua zog mas haib tshaj li lawm, thaum yus nyob tim toj siab ces yus los zog ntawd tab sis ntawm cov niag lag zeb os, hauv tuaj nyob Vias no ces tsis muaj lag zeb ua zov zog ces ua zog li tus cov no xwb tiag, tab sis cov no kuj nplua kawg thiab na. Haib haib xwb. Qhav li qhav thiab, xiam dais tias me dhau tsis ua zog ntev. Tam sim no ces peb tag peb los pem tsev. Tus tom no tsis da, tus tom no tsis da ces, ob leeg da ces wb los ob tug me ntub ntsuav los pem tsev. Ob tug me ntub ntsuav kub li kub los pem tsev. Peb tuaj da ntawm no na. Peb tias nyob Vias no yeej paub yog qhov no yog qhov twg. Kub tiag li os. Nyob ko taw tuaj xwb os. Peb los noj mov na. tsis los saib pab tau ces los noj su. Tsis muaj tsis muaj ces peb los noj ntawm cov hauv pub cauj khim no, peb tau qaub thiab tav npua kib thiab noj qhov mas npawm no thiab ib tug qaib ci no xwb, peb peb leej txiv peb noj no mas tsau tas tas. Paub qhov tas peb da dej sab sab ntag qhov no.